Dwi bod yn gweithio fan hyn yn Clwb Honken um, ers mis Mawrth diwetha. Yn ystod y cyfnod, dwi wedi bod yn gweithio a siarad lot efo bobl. Da ni wedi um, gobeithio gwella'r safle. Da ni wedi gweithio um, chydig bach ar y pump track. Da ni wedi um, gwneud sesiynau hyder, hyderus i plant ar beicio nhw a hefyd oedolion. Ni wedi cael mama allan yn beicio am y mo, tro gyntaf ers i nhw fod yn 14 a hwnna'n andros o dda. A wedyn gweld bod nhw wedi mynd wedyn ar ben eu hunain hefo'u plant. Dwi wedi gweithio hefo bobl sy'n byw yn Llygadog. Dyn ni wedi gael nhw allan fwy na be oedd nhw wedi. Oedd o'n lle andros o dawel, ond neb yn dod allan i, i, i cymryd rhan mewn bethau. Mae hwn wedi gwneud gwahaniaeth, enwedig i bobl sydd yn wrach chydig bach yn isel, teimlo, teimlo'n isel, ti'n gwybod? Mae'n dda i gael bobl yn siarad. Have you done the chair yoga? You've done it a couple of times, haven't you? Yeah. Yeah. You've done your bike thing? Oh yeah. Yeah, out on the bike. 25 years. Bit wobbly at first, but got the hang of it again. You give me a bit more confidence. Basically, with me, once I've done something, even the yoga, I feel like I've got more energy. I like the community spirit. Dwi bod yn gweithio lot efo'r ysgol, mae'r ysgol ar, ar y stad, so mae yna lawer o blant sy'n byw fan hyn, wedi bod allan hefo ni, gwneud gweithgareddau ar y cwrt tennis. Dyn ni wedi gwneud sesiwn yn y parc efo clwb criced. Weithiau mae pobl eisiau support yn dyn, eisiau rhywun i gafel llawn nhw i jyst dechrau pethau yma, rhoi sesiwn o blas i nhw. Wel, oherwydd dwi wedi gwrando i be maen nhw eisiau, maen nhw wedi gweld pethau wedi digwydd, a wedyn gobeithio mae hwn wedi rhoi chydig bach o hyder i nhw, bod ni yn gwrando a bod ni yn gwneud pethau gwella y sefyllfa.